พี่ไกด์ก็ไม่ติดนะน่ารักอยู่สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะจ๊ะก็อยู่กับเมย์ปวีนะตอนนี้ก็คือครบรอบทำไมเปิดไม่ได้โอเคตอนนี้ก็คือครบรอบไม่รู้กี่เดือนแล้วนะคะที่แบบว่าเราไม่ได้อัพ YouTube เลยซึ่งถามว่าปกติอัพเหรอก็ไม่ความเดิมตอนที่แล้วเรายังเที่ยวอังกฤษอยู่ใช่ป่ะคือฉันไปเที่ยวมาแค่แบบ10-20 วันก็คือคอนเทนต์ก็คือใช้ไปตลอดปีมึงมันจะครบรอบปีแล้วดีๆคือไปลอนดอนเคมบริดจ์นะคะเมื่อปีที่แล้วตอนเดือนกรกฎาคมตอนนี้ก็คือครบจะครึ่งปีแล้วเนาะกรกฎาคมสิงหากันยายนตุลาพฤศจิกายนธันวามกรามึง8 เดือนเกือบปีแล้วค่ะงงมากโกโก้งานเยอะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าวันนี้ก็คือEP นี้นะคะเราจะอยู่กันที่เคมบริดจ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไปครั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเหตุในสถานะเหตุการณ์ปกติตอนปี 2020-2021 เนาะเราเรียนปโทแล้วมันจะต้องไปที่เคมบริดจ์ไปซิทอินเหมือนแบบไปเรียนประมาณ10 กว่าวันแต่ด้วยความที่โควิดโคใจเราก็เลยไม่ได้ไปเธอเขาก็คืนเงินเรามาแล้วเราก็รู้สึกว่าที่สมัครเรียนเพราะว่าอยากไปแล้วแล้วเราคือที่1ของรุ่นค่ะโกโก้มีแค่2 คนเท่านั้นในแบทนี้นั่นแหละก็อยากไปอีกก็เลยเอาเงินนั้นบวกมีอีกก้อนหนึ่ง wow. ไปเที่ยวนะคะแล้วก็เลยได้แวะไปที่มหาวิทยาลัยด้วยซึ่งก็ไปเจอน้องๆเราก็ไม่ได้เรียนอะไรมากมายหรอกเราก็ไปนั่งเสนอหน้าถ่ายรูปกับเขาแค่นั้นเองเนาะก็นอกจากนั้นมันก็มีวันเวลาว่างเหลือใช่ไหมซึ่งเราก็เลยไปเดินเล่นกันที่เคมบริดจ์นะคะแล้วก็ใน EP นี้ก็คือเราพาไปนั่งเรือจะบอกว่าไอ้นั่งเรือเนี่ยจริงๆแล้วคือมันมีเยอะมากเลยนะเธอแบบเราลงสถานีรถไฟตอนแรกก็คือเขาจะเดินมา approach เลยแล้วยูรู้อะไรปะเทคนิคการขายมันดีมากมึงมันเอาฝรั่งหล่อมาขายเราคือหล่อมากแบบแต่คนที่แบบไปพันติ้งจริงๆไปเขาเรียกว่าอะไรพายเรือไอเรือนั้นแบบไปทอกเธอจะพูดอะไรดีนั่นแหละมันเป็นแบบอย่างนั้นนะเข้าใจยัง ก็คือเขาไม่ได้มันก็มีแบบเด็กหนุ่มหล่อแล้วก็มีผู้มากประสบการณ์ไปเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้เราได้อะไรนะจ๊ะเอาละค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปนั่งเรือที่แม่น้ำแคมกันนะคะแคมบริดจ์แคมนะคะแคมบริดจ์นะคะแคมกูยังคงสับสนตัวเองอยู่ก็คือมาอังกฤษก็คือภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลยงงเพราะว่าอาจารย์เอกบอกว่าคนที่พายเรือให้เราจะมี2 ประเภทแรกคือแบบที่เราชอบกับประเภทที่2ประเภทความรู้เยอะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้ประเภทไหนก็คือมาถึงตรงนี้นะคะเป็นแบบสกูดมอร์สกดไลค์กดแชร์ก็ราคาเต็มมันต้องเท่าไหร่จริงๆพวกนี้แม่งมันบอกว่ามันลดราคาให้เรากูว่ามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอก4 คนตกคนละ25นะคะไม่รู้ถูกหรือแพงอันนี้ก็คือไม่มีข้อมูลเหมือนกันเพราะว่าเรามากันแบบมันดูแต่เขาคิดใช่แต่เราก็คือก็ไปเถอะเพราะว่าขี้เกียจจะแบบอะไรแล้วเราใช้เงินซื้ออยู่แล้วนะคะเราไม่กลัวเพราะว่าเราจะกลับแล้วแต่เงินในบัตรเราไม่พอนะตอนเนี้ยเดี๋ยวไปล่องเรือกันใช้เวลาทั้งหมด45 นาทีนะคะผ่านปราสาทต่างๆคอลเลจต้องเท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็มีสะพานอีก8-9 สะพานอะไรของชีก็นั่งไปเรื่อยๆค่ะอากาศก็ไม่เย็นแต่ก็ไม่ร้อนแต่ก็เหมือนฝนจะตกเหมือนกันนะไปลองดูมึงไม่ต้องทักทายอะไรกูเลยเหรอไปเลยเหรอเรือบัมHi guys, my name's James. I'll be your tour guide for today. Hi James. Just before we get started, please make sure you keep your hands and feet inside the boat at all times and stay seated for the whole tour. Just in case we get bumped, we don't want you falling in. Okay. โอเคก่อนที่จะไปล่องเรือนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ
รอบเนี้ยเราไม่ได้ expect เลยว่าเราจะแบบสนุกหรือว่าจอยอะไรเงี้ยเพราะเราไม่มีความรู้เลยเราไม่ได้คือเหมือนแบบว่างเอาไปหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนมันเป็นที่ที่แบบนักท่องเที่ยวไปอะไรเงี้ยก็เลยก็ไปซื้อแบบหน้างานกันไปกันทั้งหมด4คนเนาะแล้วก็นั่งปรากฏว่ามันใช้เวลาประมาณแบบครึ่งชั่วโมง45นาทีอะไรเงี้ยซึ่งเราชอบนะส่วนตัวแล้วมันจะมีในจุดต่างๆที่แบบเขาก็จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของอังกฤษคืออันเนี้ยบอกเลยว่าเหมือนเราไม่กึ่งเนิร์ดหรอกเราก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นแต่เราชอบประวัติศาสตร์ของเขาเพราะว่ามันสนุกดีฉันนะดูเรื่องนี้เว้ยเรื่องอะไรนะทิวดอร์อะแล้วฉันไม่คิดว่ามันจะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับทิวดอร์ในการแบบนั่งเรือด้วยมีมหาวิทยาลัยการตีการดราม่าคือมันมีอยู่ทุกวงการค่ะมันมีอยู่ทุกประเทศใช่แบบแหละไปดูคนถ่ายก็คือไม่ติดได้ มานะคะทัวร์นะคะเราจะเริ่มทัวร์ we're from Thailand. Yeah. Yeah. We will be here for like a day, but we'll be in London for almost a week. Okay, yeah. cool. So you're going out of London, seeing different Yeah, places. that's right. We're from Yorkshire. We're just from Leeds. Oh, so not far? We go home today, just little 2-day break. Okay. Oh. Yeah, never been here before, and I thought it's about time. Oh. So it's definitely something to see. Yeah, I brought my grandson to have a look at the university and told him, maybe one day. Oh yeah. It's like some inspiration, right? And this one was founded in 1448 by Queen Margaret of Anjou. And then it was later refounded by two other queens, Queen Elizabeth Woodville and Queen Anne Neville. And when Queen Anne Neville founded the college, she actually gave all of her family's silver to the college. But this silver was later confiscated by King Henry VIII at the end of the War of the Roses. So this left Queen's College a very poor college, and it's still one of the poorest in Cambridge. Very famous view on my right hand side now. This is King's College. That's a King So College. this college was founded in 1441 by King Henry VI. And he founded this college when he was only 19 years old. And a year before this, when he was 18, he founded Eton Boys School, which is a very prestigious private school in the UK. He founded Eton School for poor orphan boys to come to. And then he founded King's College, over to my right, for those boys to come to once they had finished at Eton. And it only took boys from Eton School for about 400 years before they started accepting any other students. Now when this college was founded, it was actually the largest college that had ever been founded at that time. So most colleges had about 10 to 30 students, but King's College had 70. So double. And today they have around 700 students. หลับได้เลยนะเนี่ย นี่มึงง่วงอ่ะหน้าจบเลย So on either side of the river now is Clare College, and this is actually the oldest college on the river. It was first founded in 1326, but they underwent some financial difficulties. So the college was later refounded in 1338 by a woman called Elizabeth de Clare. Now she was a very wealthy woman, one of the richest in England, and she acquired her money from 3 husbands. She was widowed 3 times by the age of 26. So she had 3 different husbands who all very suspiciously died very soon after the weddings. Really? Yeah, Oh. Sounds sensible. So she used all this money to donate
to the college. In return, they named the college after her, Clare College, and she asked that they pray for her for the rest of eternity to help get her into heaven, which they still do to this day. so that's not too bad เลิศนะก็เลิศนะก็คือมีผัวแบบ3คนเนาะแล้วก็คือแล้วก็ผัวก็ตายอย่างปริศนาตายหมดแบบแต่งแป๊บนึงตายแต่งแป๊บนึงตายนะคะเอาเงินมาบริจาคสร้างมหาลัยใดSo this small section of the river over to my right, this is called Trinity Hall College. And this one was founded in 1350. And it was actually founded during the Black Death, the plague, because they realized quite a lot of priests were dying during the plague because they spent a lot of time near the affected people, performing rituals and prayers. So this college was founded to train new priests and new lawyers to replace those that had been killed during the plague. คือโรคอะไรนะโรคคล้ายๆฟิตเหมือนเป็นโรคระบาดอ่ะ Do you guys know Stephen Hawking? Yeah, so he studied over there at Trinity Hall College. Have any of you seen the movie The Theory of Everything about Stephen Hawking? Yeah. The actor who played Stephen Hawking in that movie, Eddie Redmayne, studied over here at the next college, right, Trinity College. cool My right, this was founded in 1546 by King Henry VIII. You may have heard of him. He's the king who had 6 wives. So this college was founded as a result of a time period known as the Reformation. So this began when King Henry VIII decided he wanted to separate from his first wife, Catherine of Aragon, but this was actually against Catholic religion. So he asked the leader of the church, the Pope, for permission to do this, but the Pope said no. However, Henry didn't settle down and decided he would separate from the Catholic Church and form a new church, the Church of England. And towards the end of his life, to try and reduce the power of the Catholic Church here in England, Henry decided to dissolve many of the Catholic monasteries and institutions around the country. So on my left-hand side now, this is St John's College, and this building in particular is called St John's New Court, and this is actually accommodation for students of St John's College. คือนอนอยู่ที่นี่กินอยู่ที่นี่ Now St John's College was founded in 1511 by Margaret Beaufort. Now Margaret Beaufort was actually King Henry VIII's grandmother. So you would think that Trinity College and St John's College would get on quite well. However, it's quite the opposite. They actually have a very intense rivalry. And this is because Margaret Beaufort actually died 2 years before St John's was founded, so it was set up in her name by her chaplain, John Fisher. Now, John Fisher was actually a Catholic priest. And I mentioned the Reformation a couple of minutes ago. So when King Henry VIII was separating from the Catholic Church, John Fisher was not very pleased about this. He didn't like this idea, and he had a lot to say about it. And King Henry caught wind. I'm sure you can guess what he did to him in return. He cut his head off. So King Henry executing John Fisher, one founder killing another founder, sparked a very fierce rivalry between the two colleges, which still exists today. And that is actually the reason why St John's New Court, over to my left, was built. So Trinity College built an accommodation very similar called Trinity New Court. And this was finished only 6 months before St John's started building their one. The reason St John's built this one is because they wanted to make one which was bigger and better. Now this bridge is actually named after the Bridge of Sighs in Venice. However, it doesn't really look much like the Bridge of Sighs in Venice. The
reason it's named this, however, is because when Queen Victoria came over here to Cambridge, she stood on the bridge behind me, looked over to the Bridge of Sighs, and said it looked quite a lot like the one in Venice. Now, she had never been to Venice. Then how would she know? She read it in a poem. Oh. So yeah, she came here and said it looked quite a lot like it. Okay. Now everyone was too scared to tell her otherwise because she was the queen. Yeah. So this bridge, formerly known as New Bridge, was named the Bridge of Sighs after Queen Victoria's wishes. ไม่มีใครกล้าขัดควีนไม่เคยไปนะคะแต่ว่าก็คือเคยเห็นว่าเคยอ่านโพเอมแล้วบอกว่ามันคล้ายๆกับสิ่งที่เขาอ่านมาซึ่งจริงมันไม่เหมือนเลยแต่ก็คือได้ตั้งชื่อแบบนี้เพราะไม่มีใครกล้าขัดว่าชีเป็นควีนNow, at the back of St John's New Court, you'll see it's covered in a lovely ivy. And this is called Boston ivy, goes a lovely red colour in the winter. Oh. And this ivy was actually planted here deliberately. So when they built St John's New Court, this building, they spent a lot of money on it and actually almost went bankrupt. So to try and save some money, they made the back of the building out of a cheaper brick. You can see it's slightly different from the sides and front. Oh. Yeah, the bridge. Now, at the time when they built it, they didn't really care because the only people who would see this brick would be the worksmen and the tradesmen on the river. Yeah. But when the river was opened up for leisure, like we're using it for now, they were quite embarrassed and wanted something to cover it up. So they planted that ivy there to cover up their cheap mistake. กลัวคนรู้ว่าไม่รวยจริงนี่หรอเลยปลูกต้นไม้ทับไปเลย ชอบความแบบห หน้าใหญ่โต ข้างหลัง ไม่เป็นไร ถูกแต่พอ อิดมอนข้างหลังจะอิดมอน แต่พอคนเริ่มรู้แล้วอ่ะกูต้องปิดละ กูต้องปิดแหละ ได้ Coming on the right now, Yeah. this is called Magdalen Bridge. Oh. It was built in 1823. But where we are right now is actually the site of the first ever crossing over this river, the River Cam. So it wasn't this bridge, but it was something called a ford built by the Romans. And that is why Cambridge was made a very important place. So the Romans came here, built this crossing and a lot of roads around Cambridge. So that's why lots of other settlers like the Vikings and Anglo-Saxons came here afterwards, built villages, towns, churches and eventually the colleges we see today. And this bridge is actually where we get the name Cambridge from. Oh. So the name the Romans gave it was Granta-Brigga. So the river used to be called the Granta and Brigga meant bridge. And then that turned into Cambrigga because the river is now called the Cam. And then that turned into Cambridge, bridge over the River Cam. ที่เรามายืน ใช่ใช่ที่อาจารย์พูดอาจารย์ก็บอกว่าเหมือนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาเล่ากันมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าเหมือนมันคำว่า Cambridge เนี่ยมันมาจากสะพานนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นสะพานแรกที่สร้างเพื่อข้ามแม่น้ำนี้ They actually hung a car under this bridge where we Car? are. Yes, a car. So they went down to a local dealership and picked up an old Austin 7 that wasn't being used. Then they tied a couple of punts together. They put the car on top of the punts, punted it underneath the bridge where they hung it up in the early hours of the morning. And there's still actually pictures of this you can see online. If you search up Bridge of Sighs car, yeah, you'll see pictures of the car being hung right there. Okay, we go in Google. Are you at one of the colleges here? One of I'm not here now, I'm at 16 college. อยากแบบ Are you hoping to go to one of these? Yeah, it's a bit too academic. Is it? Not quite what I'm looking for. I see. There's nothing wrong with that. For this bridge we're coming under now, this is called Kitchen Bridge. Yeah, this one was built in 1711. And the reason it's called Kitchen Bridge Are they is cooking because, almost. When they finished building St John's New Court over to my right, they forgot to add a kitchen in this building. So all the food for the students who lived in there was transported across this bridge. I see ชอบนะลืมสร้างครัวเลยต้องสร้างสะพาน สะพาน
เอาติดพี่ไกด์พี่ไกด์ก็ไม่ติดนะน่ารักอยู่ The clock You tower see the clock in the clock tower? yeah Yeah, anything funny you notice about the clock? but I can't really see it I mean like in the middle one right Yeah, there's a circle. yeah Yeah, there's no clock it's not like in the clock tower. So I mentioned earlier they spent a lot of money. no money หมดเงินอีกแล้ว They almost went bankrupt, so they didn't have enough money to finish it off with a clock. the Trinity College just opposite of the St. This John's building over to my left, yeah this is called the Red Library. library yeah This is a very old library. It was built in 1695, and it features about 70,000 very old books. Oh. 750 of these books were actually written before the 1500s, which means they predate the printing press, so they were handwritten. Of Winnie the Pooh. Yeah, Winnie the Pooh, because the author of Winnie the Pooh, A.A. Milne, studied here at Trinity College, so they've left that behind. Oh, that's weird because we went to New York in 2019. yeah And they've got the original Winnie the Pooh in there and a book, and I assumed Yeah. that to be the original. Okay. Yeah, no, that's probably the first published edition. Yeah. This is the first kind of sketch-ups. Oh. So when he was first writing up the I story. see. Yeah. And this is actually the second largest chapel in the world, second only to the Sistine Chapel in Vatican City. However, it actually took 90 years to build. 90 90, yeah. So they began the construction in 1446. King Henry VI began the construction, but it was only finished by King Henry VIII in 1536. Now, do you recognise the building at all? Does it look like any other building you might have seen anywhere? It does, yeah. It Yeah. does. Any building in America, maybe? the White House Yeah, so it does look quite a bit like the White House. yeah the White House And this is because the architect of the building, James Gibbs, published a book called the Book of Architecture. Now, this book featured all of his works, including the Gibbs building. This book made its way over to America, and that very building actually influenced the design of the White House. So, in other words, the White House was copied from that building. oh คือดีมากเลยอ่ะแบบบรรยากาศแบบมึงน่าเรียนมากอ่ะกูมาอยู่นี่กูก็คงฉลาดอ่ะเป็น privilege ใช่แบบแล้วใครบอกแหมโลกเราไม่มีการแบ่งโอ้โหเท่าเทียมไม่เท่าค่ะมึงมาดูสภาพชีวิตคนที่นี่ด้วยเอาอะไรมาเท่า เงินกลุ่มนะ นักทำงานกลุ่มแล้วมึงดูลองทำงานกลุ่มจะหากลุ่มแต่ละทีโอ้โหตาแหกเดี๋ยวไปบ้านคนนั้นบ้านคนนี้กินข้าวสั่งแก๊บเกิบโอ้โหแล้วดูสิเขามีที่นั่งแบบชิลๆริมน้ำนั่งทำงานกลุ่มหรือว่านั่งกินเบียร์ก็ได้เนาะเยอะๆทำงานกลุ่มนิดนึงเยอะหน่อย พี่ฉลองไหม This bridge we're just coming under, a very famous bridge. This is called the Mathematical Bridge. oh yeah And this one here was built in 1905, but the first one of its kind was built a bit further down the river in 1749. And the reason it's called the Mathematical Bridge, if you have a look at it, it creates the illusion of a curve. But in fact, there are no curves on the bridge at all. All the beams on the bridge are straight lines. They create this illusion because all those beams are on tangents of a circle. เขาบอกว่าเหมือนมันแบบมันไม่ได้มันเรียกว่าเป็นแบบ mathematics เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่มันโค้งเลยแต่ว่าเหมือนเขาคำนวณมาแล้วเราเอามาวางแบบเส้นตรงต่างๆมาวางแล้วทำให้เหมือนมันหลอกตาว่ามันเป็นโค้งอะไรอย่างนั้นหนาวแล้วนะจบแล้วแต่ต้องแยกจากคุณ
พี่เจมส์เขาละเนาะ เจพี่ที อยู่แล้ว That brings us to the end of the tour, guys. I hope you've enjoyed it. We enjoyed so much thank you James Very glad you enjoyed it. แกเลยอยากจะบอกว่าอุ๊ยโทรศัพท์มันชิลมากจริงๆนะคะแล้วก็ทุกมหาวิทยาลัยทุกวิทยาลัยอะที่มันอยู่แบบ along the river cam อะคือมันแบบมันเอื้ออำนวยต่อการฉลาดอะเธอนึกออกปะ ฉันว่ามันเหมือนแบบบรรยากาศมันดีแบบยูอยากจะมานั่งอ่านหนังสือยูอยากจะมานั่ง enjoy relax หรือว่า discuss งานกลุ่มหรืออะไรแบบเนี้ยโหสมัยตอนฉันเรียนปโทนะแกหาที่ทำงานทีก็ยากแบบต้องไปแปะคอนโดคนนั้นคอนโดคนนี้เสียงดังแหกปากก็ไม่ได้นะคะใช่ปะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวคือช่วงเนี้ยเริ่มมีคนแบบinbox เข้ามาถามเรื่องคณะที่เมย์เรียนนะคะก็คือเรียน MBM จุฬาแต่เป็นภาคภาษาอังกฤษเนาะก็จะโฟกัสด้านbranding มี marketing ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะหนักไปทางด้าน branding นะคะก็สนุกมากเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปเล่าว่าเรียนอะไรไปบ้างเดี๋ยวเท่ากับเมื่อนั้นแหละค่ะเราจะไม่ promise แต่ยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันก็อาจจะเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะคะคลิปนี้ถ้าใครที่เขาเรียกว่าอะไรวะฟังภาษาอังกฤษพอจะได้อะไรเงี้ยก็เปิดฟังเป็นมูดให้มันลันๆไปเนาะช่วยกระตุ้นยอดน้องหน่อยอยากได้รายได้จากทาง YouTube เหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่อยู่หน้าจอก็คือเราทำซับให้แล้วนะก็แปลแบบเราอาจจะไม่ได้แปลได้ทุกคำต้องบอกก่อนอุ๊ยโทรศัพท์ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเมย์ไม่ได้เป็นคนแบบเก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษตอนเด็กๆต้องเรียนมาก็เรียนพิเศษแหละแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนที่เป็นแบบ international school จนกระทั่งไปทำงานที่สิงคโปร์แต่ไปสิงคโปร์ก็เหมือนไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะคือมันก็เป็นพูดภาษาสิงคโปร์อ่ะเป็น Singlish อะไรเงี้ยซึ่งเราก็พูดได้ Singlish เหมือนกันแต่ว่าพยายามจะไม่ฝึกตรงนั้นอยู่ส่วนภาษาอังกฤษนี่คือได้เรียนจริงๆหมายถึงว่าได้มาใช้ตอนเรียนก็คือตอนเรียนป.โทนะคะก็เรียนเป็นภาคภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเอเซหรือว่าทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยก็อยากเป็นกำลังใจให้คนที่ฝึกฝนภาษาอังกฤษด้วยคลิปนี้กูสัมมาปิมากค่ะงงอะไรวะเนี่ยจุดประสงค์คลิปนี้คืออะไรเอาเป็นว่าขอจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เฮ้ยจบเลยอ่ะมึงกูงงมากจริงๆคืองงแล้วหนึ่งกดไลค์กดแชร์ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตาม25 ปอนด์มาอีกแล้วเมียเยอะเลยอ่ะคุ้นเหมือนเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมาแบบนี้คิงเฮนรี่มีเมียตั้ง6 คนมึงว่าช่องกูจะโดนปิดปะวะ